lujo. Walon wanya kasha kurumano. Kurumano yangebe lujede. Mena go flifili chi ma sembo a shai o sura de va ko ho mo en su na gayo. Ewo alele kuru jende yama. Ewo alele. Kanulu o jende yama. Ewo alele. Ijankorun edito jende yama. Ewo alele. Ewo alele kuru jende yama. Ewo alele. Kanulu o jende yama. Ewo alele. Kanulu o jende yama. Ewo alele. Ewo alele no jende yama. Ewo alele. Ka ulu o jende yama. Ewo alele. Mgu ya kwa hen o jende yama. Ewo alele. Ewo alele no jende yama. Ewo alele. Ka n'olu o jende yama. Ewo alele. Kuru jende ya. Abe ko nya pepe no. Ndege kwa ya he atewo pishi. Ka pelu no jende ya. Ka bi mo tse ka aya cha hamashi. Waze ma mba yemba nina. Ba ya kwa shi ayiwawe. Kuru nzambe tese ya pe utuwa kwa ya pishila. Ba ye ya ba jen ken ya. Ilu je we mi o se chi se bu se ya yin zanza. Se ba zuwa ko se ya yin aga. No jende ya. Kwa mbakana lele ye kamu. Ngwikwa a kai kamura. Shio ganta meka o kan. Ewo alele no jende yama. Ewo alele. Ka ulu o jende yama. Ewo alele. Ngukpe no jende yama. Ewo alele. Ewo alele no jende yama. Ewo alele. Kuru. Kabaga ton kwa ya ma shubuna uka mo ne ze. Wa so dun we yo shege. Kanyi aga. Ewo alele no jende yama. Ewo alele. Ka ulu o jende yama. Ewo alele. Ngukpe no jende yama. Ewo alele. Ka ulu o jende yama. Ewo alele. Ewo alele no jende yama. Ewo alele. Ka ulu o jende yama. Ewo alele kuru jende yama. Ewo alele. Ngukpe no kuru jende yama. Ewo alele. Kanulu kuru jende yama. Ewo alele. Ewo alele kuru jende yama. Ewo alele. Wa wan. Do wan do awo mbayiga. Umbayima o wasen uchi kamba kire. Jende lusha shia fun kai takpen.